Paling enak si mangga Assalamualaikum. Muda. Waalaikumsalam. Jiwa manis Desi ada apa? lindung Dia disayang. Suruh mesen asam garam buat besok hajatan. Bisa berapa porsi? 30 porsi. Oh yaudah, mak bisa bikin. Nanti Nya kesini ngasih duitnya. Yaudah. Buat besok kan? Iya. Berarti Pi di jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kayu bakarnya habis. Mana si Abi? Abi, Nya, tolongin Nya, Nak. Cari Ah. kayu bakar. Lagi banyak pesanan nih asam garam. Ah, nya ntar dulu deh. Tanggung nih, lagi main HP. Nya main HP mulu deh. Abi, Ah, ntar deh, Nya. Astagfirullahaladzim, kalau disuruh orang tua nih anak. Buruan. Ini lagi banyak pesanan. Wah, kalau buat nyari kayu bakar, gua malu nih Mas Salsa. Ah, gua ada ide nih. Aji mau isem mana nih? Jalan. 一条眉是江河不是龙而已，风里一飘过，你从不知道。你插在过后，我后那带个多，你真春过真来真心伴用，平酸kaos benlon acai. Ji, Kenapa? Gimana nih Abi tuh sama Salsa? Ya dia sih, gue kemarin sih lihat ya dia baik-baik aja. Cuma yang gue heran, orang kayak Abi bisa dapetin si Salsa, peletnya apaan? Anjir, gua aja nggak dapet. Nah, lu yang ganteng kalah sama dia. Gila itu orangnya. Ada orang nih. Kenapa itu orang? Ya begitu. Terus, Lo kenapa, Bi? Digebukin. Mama bener. Digebukin sama siapa? Sama anak depan. Siapa anak depan nih? Ada orangnya. Terus, lu diapain? Tonjok. Terus dia ngomong apaan? Dia ngomong apaan? Lu mau nantangin orang sini. Oh, jadi dia mau nantangin kita? Iya. Wah, gila tuh orang. Kita nggak ada takut-takutnya. Kita bilangin dia sama abang-abangin kita. Ayo. Ayo DJ, bantai DJ, ambil kayu. Lama lu. Ah, elah. Gara-gara corona deh, gara-gara corona. Walu ini ada Jadi nyari. biasa oma ilama. Bang, lu. Iya, Bang. Gimana parkiran? Malam, malam. Malam juga masih begitu, masih pada sepi. Dia maunya kan yang resmi, Bang. Ada Ya bukan masalah resmi, ini hari parkiran masuk cuma 3 biji. 3 mobil doang lo, tapi mah pakai dong. Boncos, Bang, yang dia. Emang sih corona, gara-gara corona nih. Berani ya dia nantangin anak muda. Assalamualaikum, Bang. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Ada apa nih? Nih, Bang, teman kita digebukin. Kenapa lo, Pi? Bisa digebukin banyak begini? Yang mana orangnya? Orang depan. Kurang ajar tuh orang. Dia nantangin kita, Jang. Bangsat tuh. Dia kagak tahu nih anak yatim. Kurang ajar. Ayo kita serang. Ayo deh. Yuk, angkat. Eh, gua ambil golok dulu. Udah aja, Bang. Kita ambil yang ada aja, Bang. Anak bapak tong bisa juga nyanyi langlut. Amsyong wo. Kue tiao tan yu hok engko ayung malohok. Engko ahok. Di atas gua ngambil sampai ketek gua basah. Hei, ngapain lo? Eh, Bang. Ngapain, Bang? Ini topi aneh nyangkut. Bantu ini, soal kita. Kenapa? Nih, digebukin nih. Ya Allah, lu ngatain dia aja lo. Ya udah mana-mana, Bang. Tuh, anak bawah, ayo kita turun deh. Taruh gua ke bawah dulu. Ayo. Iya, bentar, bentar, bentar. Ya Allah, jadi lo. Iya. Loh, Nih, nih, lo Bang. kaki lo digebukin. Ayo, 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 serang. Nih, nih. Di pojok. Mampet lagi nih, hari susah banget nih. Mampet, ya apaan sih nih? Keras bener nih. Ada apaan tuh rame-rame? Waduh, Pada bau balok tuh semuanya. Ikut ya bang. Bang, mau dibantai bang kita bang. Ayo bang. Ayo bang. Ayo deh. Pantas begini enak. Iya. Besok aja hari Minggu deh. Boleh ya. Bosan. Naik apaan kita nih? Naik motor lah. Motor aja ya. Boleh. Kan hari banyak tuh ya. Iya janda, kan janda. Kalian kampung janda. Iya janda. Iya. Mas Neng. Mas Aisem ya. Mantep deh. Dan. Wah, ada apaan orang-orang lihat tuh? Ada apaan? Jatuh. Mana? Waduh. Ngapain tuh? Ngapain tuh? Pada kayu tuh. Mana orangnya? Mana ini? Nih, si Abi gebukin sama orang depan. Depan mana? Tahu tuh. Anak mana ya, Bi? Depan. Hancur gitu, Bi. Ah, nih, itu samperin. Bantuin ya. Ayo nih, tabrak kayu, tabrak kayu. Kayu, kayu. Ajar nih. Mana nih? Gebukin anak kampung gue nih. Walau ini ada orang Cina nyanyi langlut. Biasa Oma Ilama, Alafi, lebih suka esi. Ngai nama si Cengli, anak baba Tongcil. Bisa juga ngai nyanyi langlut. Amsyong wo. Kue tiao tan yu ho, engkoh ayung maloho. Engkoh aho mah dak ngajedok di pojok. Tan akong asak kabeh si Tungyo. Arsitek tidak kabeh budak akel. Iba uji pecap puyong hai siomai. Bisa dibeli di Kucenongan. Mana tuh? Mana tuh ya? Mana tuh orangnya? Mana? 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 Satu orangnya. Ngadi-ngadi aja. Nih, mana orangnya? Iya, mana nih? Ada bang orangnya bang. Oh, nggak ada orang begini ceritanya. Hah? Gua mau kebukin tuh orang. Yang bener dong lo ngomong. Ya elah. Nih, nih, mana nih? Gua makan tuh orang nih. Gua matiin di sana. Kalau lu kan pakai ATM. Hah? Wajib gua kebukin tuh orang. Mana orangnya? Mana? Ada bang orangnya bang. Hah? Jadi orangnya nggak ada nih. Terus gimana ceritanya? Payah lu. Capek-capek. Kita muter dari tadi nggak ada orangnya. Gua mau gulung tuh orang. Orangnya mana, weh? Hei. Orangnya mana? Terus gimana nih pada bawa kayu begini? Hah? Taruh dulu kayak kayu ini. Taruh dulu. Iya. Kalau ada orangnya baru panggil lagi bang. Ya udah deh. Gitu. Iya. Bilangin gue ya. Bilangin gue ya. Bilangin. Bilangin gue. Sampai enggak lo. Sampai enggak. Taruh gue bukin lagi biar gue makan tuh orang. Biar gue habisin sekalian. Tuh, Taruh sini nih. Eh. Awas kena kaki, weh. Oh kan? Emang enak lo bohongin. Ribuan. Nah. Ini kayunya ya. Nih, dulu. Nggak lagi beli makanan. Bawa aja kemari. Ya, gue tunjuk dia. Dia ntar sore. Sore. Capek. Bayar. Anaknya pinter ya. Astagfirullahaladzim, muka lu kenapa pada bonyok? Gigi tahunnya. Gigi tahun kok pada ditambal begitu kayak ban bocor. Ya. Nah, kayak gimana nih kok banyak sih sini. Oh, anaknya lagi Dan cinta cenggo cengge cenggi ceng. Hanya walau ini ada orang Cina nyanyi langlut. Biasa Oma Ilama, Alafi, lebih suka esi. Ngai nama Nggak ada otaknya, gua kan pegel juga nyari-nyari. Iya bang, ada juga nggak tahu tuh. Gua parkir dulu deh. Ngomong-ngomong dia bener apa kagak sih tuh anak? Jangan-jangan bohong nih bang. Hah? Jangan-jangan bohong. Saya sih nggak tahu deh bang. Tadi dia juga datang-datang sama aneh. Tiba-tiba udah kayak begitu. Bener loh. Iya, Bang. Ya dia gak ngakal kan tuh, kode. Tuh anak tuh, ini juga tuh. Bukan begitu, gue curiga juga, hati gue agak enak rasanya. Asik, gue dapet duit darinya. Bang. Hah? Abi, Bang. Tuh habis itu setan tuh anak haram jadah. Ngomong Ya, gue aja kagak apa-apa. Justru itu, Bang. Curiga. Weh, muka gila. Anak-anak masih ada tuh. Apa? Bisa dibeli.